كبلوا خبري ذاتو يونتلا أيبلن يوكيدانولاي سرا شكي كونتن سرا علوا دمجغانو يا تركيا دم نايتهم ناتنتكم سؤون دم نايتهم ناتنتكم حسون نبقلاو الناس هاجر عينو بركم وفيهم صنقلوا السسون دم نايتهم نزا هاجر بحر وينين مقيار من تعلما قمعد سيتو مرور عبرغاس بلي كم نفاس حقاي فقلو زغرتتو سمت كالجغانو برهان زقودنو نفاس زمسقو دومو ميات يا دم حرنت دم جلنت دم سمعتنت ترى جرقي كونتن ترى علبا دم مهرن يا كبرنا اللوا كدان جدليا كدان صنعاتهم كدان ورساي وي كدان صنعاتهم وارساي سقبرولا كدان مسواتو حبل الواي بعدي ولتهم كدان مكانستهم يا كدان مباليتهم باب يمكتو تاريخ يسرح أبقى يبكسو باي ماموكو باب يجلن وسلوم ينكسو مسايا كبار يبارم تاتو مسايا. Hello everyone, I hope you all are staying healthy and safe during these uncertain times. My name is Fanan Tasmariam. Just wanted to come on here and wish everyone happy Martyrs Day to all Eritreans. This is truly a special day where we remember the sacrifice of all the fallen and maimed heroes have made for the rest of us. We remember this day not in sadness or despair, but with dignity. This is a special day that touches all layers of our society, the young, the old. Everyone can relate to this day because it touches many families and friends who lost their loved ones. Some Eritreans would probably not understand why we need to uphold strongly the memories of lost and maimed heroes, possibly due to their unfaithfulness, trickery motives, and selfish interests. But we, advanced Eritreans, will continue to celebrate and honor them and make sure we compensate them for the self-sacrifice they have made for us. I would like to take this moment to convey my deepest regard and respect to thank our fallen and maimed heroes and their families for all they have sacrificed and achieved. It will be a mission of mine to not just light a candle and remember you, but to make you all a priority and to accomplish what is just, to make sure everything you fought for is not lost. God bless the nation of Eritrea. Thank you. خبري ذاتو يونتلا أيبلن يوكيدانولاي سرا شكي كونتن سرا علوا دمجغانو يا تركيا دم نايتهم ناتنتكم سؤون دم نايتهم ناتنتكم حسون نبقلاو الناس هاجر عينو بركم وفيهم صنقلوا السسون دم نايتهم نزا هاجر بحر وينين مقيار من تعلما قمعد سيتو مرور عبرغاس بلي كم نفاس حقاي فقلو زغرتتو سمت كالجغانو برهان زقودنو نفاس زمسقو دومو ميات يا دم حرنت دم جلنت دم سمعتنت
ተራ ጨርቂ ኮነትን ተራ ዓለባ ደመም ሃረን ያፈርቅያ ክብርና ኣለዋ ክዳን ገድልያ ክዳን ጽንዓቶም ክዳን ወርሳይ ወይ ክዳን ጽንዓቶም ገድሊ ዝተቐብሩላ ክዳን መስዋዕቶም ወርሳይ ዝተቐብሩላ ክዳን መስዋዕቶም ሓበን ልዋዬ በዓንቲ ውለቶም ክዳን መቃንስቶም ያ ክዳን መባልቶም በኣብ ይምክቱ ታሪኽ ይሰርሕ ኣብኣ ይድቅሱ ባይማምቑ በኣብ ይጅነኑ ቁስሎም የንቅጹ መጻየ ቁፍረን ልባዶም ተኣቱ መጻየ